برنامه کوچ چاقو دمه و باش من تماشاوان هیجا برنامه که خویدن دیس ام پیش بری ونه برنامه ما ایرو دیسا لسر دستانا بابکا ایرو ام بخلقا خویا سیامین لپیش بری ونه دوی خلق که دامه هول بدن گو ام وی دستانه بر بداوی هیدی بینن کاد داویا وی دستانه دا چه بو چه جبابک هات چه شورشی هات شورش لور داوی بو چه جواکی هات ام ایروان پرسا به میوان خورا بنرخینن ولی تماشاوان هیجا میوان من کوتار دو خلق درباز بوی زیادی سال جمع بو شیخ خلف کرداقی گو بخوا دیروک ناس لکولینر و اولدار گیوی جواکیا دیسا ایرو لجمع شیخ من تبخیر هاتی بخیری دبه هروها ایرو دیسا لجمع میوانه کی می نو هیا اوجی ماموستا علی حسین کریم بخوا اندام انستیتویا کردیا لکولینر دیروک ناس و نویسکارا امی حال بدون گهنک ماموستا بحثا کاری خوشی بکه کاری خوشی بابد ناز کرد ماموستا تو بخیر هاتی دابن نافخیری دابن ماموستا دست پیک ادام هنکی و ناز بکن جبو که تماشاوان ما هنکی درباره کاری ودا هون چی دکن چند دقیقی به خواه هون کاربن بخواه بدن ناز کرد کرم کن ناوی من علی حسین کریم zaten Cenab-ı Veci bahs kir ez lê kolîna dikim ser dîroka Kurdî ser destanên Kurdî û ser zimanê Kurdî yani lê kolîna çê dikim ji bilî wê em bêjin tiştekî ku tesîra xwe di dîroka cîhanê de yên gelê dinê li ser Kurdistanê kirine behsa wana çi yani tiştekî gelemperî lê kolînan dikim ji bilî wê romanan jî dinivîsînim roman jî hene û dixwazim yani nivîskarî ke pir alî bibe ji ber ku Kurdistanê de gelek vî deverî de valabûn hene em çi qasî yani koşiş bikin çi qasî hewl bidin gerem wê valabûna hezaran sala dagirin yani ji bo vî tiştiyê ez xwe ji xelkê Erdihanê me ji Serhedê ji Xoçvanê me ji eşîra Pîrebadiya me Pîrebadî jî pîrên êzdiyan berî bûne Musulman paşê her wiha ji me wê defter êdî Kurd nînin û heya niha gelek pirtûk min derxistine hejmara wan jî min ji bîr kirine niha Enstitûya Kurdî Almanyayê de xebatê dikim yani alîkariya hevalên wê derê dikin lêkolînan dikin em jî hewl didin ku di vê şoreşa Kurdistanê de rizgariya gelê xwe de dilopek ji deriya Kurdistanê bin. Gelek spas kim serçava hatin. Mamosta me dixelekê dawî li ser şoreşa çaybezê me çêkirbû li ser pêşkêşê wê babekê xurmî û em îro hêdî destanê ber bi dawiya wê tînin. Em ê ji Şêxelef carek din ji xwe em hatibûn heta gava ku avşîn babek digire û ber bi bajarê Samarayê ve dibe. Şêxê min mêvanê me Mamosta Alî hinek ewa da wê dinêrîn bin em îro belkî hinek bi dinêrînan herin ew bikin di vîzyona bidin pêş ji ber vîzyonek jê nêrînek jê ya cuda ku li ba mamosta babek hevsera çafîdan mahr dike wisa wî lêkolîn kiriya û li bata zavayê çafîdan hek ya çavî ra zewac dike ya de jî ku avşîn bixwe ji civaka Kurdekî xayîna û li bata ku ney Kurda î Tirka ez dibêjim em berî ku em bi te berdewam bikin bila hinekî mamosta behsa babek û têkiliyê wî û çafîdan û piştî got çafîdan emrê Xwedê kê û ev şoreş çawa digihêjê babek ez bêjim bila hinek wê derê ew bixwe bi nêrîna xwe zelal bike vekê wê çêtir bê kerem ka mamosta babek her bawer dikim li barnameyê bihûrî de ji we bas kirî serhildêrekî yani di dîroka mirovahiyê de gelekî mezin e serhilderekî pir mezin e heta îro di rûyê dunê de ji bo wekeviyê yan jî mazlûm yên bindest
ji bo rizgariya xwe tiştekî ava dikin, hewl didin, em bêjin azadiya xwe werbigirin, helbet gerdîşa wan yek jî serhildana babekî xuremî bi xwe ye. Babekî xuremî derbarê jiyana wî da pir tiştên gotine. Hinek dibên sêwî biye, zarokê yekî biye, yani paşê berda çûye nizam çi tiştekî setine. Bavê evê, bavê babek bi xwe tücar e. Yani tücar wê hingî hûn zanin ki dünyayê baş nas dikin, pêşkeftinan baş zanin, agahiyên dorû berê xwe baş werdigirin ji ber ku ticaretê dikin. İnsanek bazaran digerin, têkiliyê xwe bi wana re hene. Her wisa gavekî ki ev têkiliyana çêdibin, ewana zanin. Mesela nav sînorê Xalifa İslamê da yani çi çêdibe, çi çê nabe, heta derî sînorê wê, heta Hindê, heta em dikarin bêjin ki aliyê Rojava da Yunan, Anadolu'yê çi dibin, vî tiştî ew dikin, yani agadar dibin. Ji ber vê agadarbûnê helbet jina wî, yani diya babek, ew jî ne tiştekî basît e. Helbet dibêjin ew kiriye, yani mesela em bêjin jinek wisa dîtiyê xwe ra girtiye ne wisa ye. Ew jî tesîreke em bêjin malbatekî, zanebûnekî, agadarîkî va çêbiye sederset. Piştî wê babek em bêjin dema ku zarokatiya xwe da van agayana digire mezin dibe heya demekî. Fakat bavê wî tê kuştinê. Va jî yani rastîke dinê, bavê wî tê kuştinê. Piştî bavê wî tê kuştinê, mesela êdî aliyê aborî da be, aliyê yan jî em bêjin civakî da be, ew nake, nikare xwe debara xwe bikin, yan jî diya wî nikare wî biparêze. Hingê dide ba yekî êzdî, yani navê wî xwe jî êzdî ye, binêmaleke êzdî ye, dide ba wî heya 18 saliya xwe, heya 18 saliya xwe di nav malbatekê êzdî da mezin dibe. Elbet fikra êzdayetiyê digire, em bêjin ji bilî wê em bêjin rahê berxwedariya êzlatiyê digire, ji bilî Desthilatdariya serwan, heqîl serwan, her wê jî dibîne, yani her tiştî. Yani çawa ew de mesela em bêjin nika eger mirov hinekî bide berhev, tabii va îro em bêjin tevgera rizgariya Kurdistanê gorandiye, yek İslam serdest be, binemalek İslam serdest bin, mirovê wê, zarokê wê binemalê wek serdestan mezin dibe. Em bêjin rojane çi bixwe, çi xweke, ku da biçe kêf û zevqa xwe çawa bike, çawa hukmê li însana bike, vê dihizire. Ama mesela em bêjin wek binemalekê êzdî da, psikolojî, yani em bêjin derûn cuda ye. Mesela derûn çi ye? Ji ber ku ser êzdayetiyê zulm heye. Dixwazin mesela bigorînin, qirkirin heye, koçberî heye. Ji bo vê yekî hingê ew çêdibe. Mesela em bêjin hingê çawa ji vê rewşê rizgar bibin. Yani vê rewşa nebaş, vê rewşa şaş çawa biguherînin. Derbarê vî tiştî da jî mezin dibin. Mesela em bêjin yekî Türk, îro em Kurda û Tirka bidin berhev. Türk çi dihizire? Yekî binemaleka Tirka çawa dihizire? Dihizire ku dünya gişk Türkiye. Yani Türkiye'de çi yani herkes Türk'ün. Yekî kirabe mafê xwe bixwaze jî dibe ya çawa va Türk bû, çawa vî tiştî dixwaze, dij disekine. Ama yekî Kurd cuda dihizire. Kurd dibêje ya zimanê min qedaxe, çanda min qedaxe, koçberî ser min e, feqîrî ser min e, zulm ser min e. Yani rewşa siyasî, aborî, civakî û çandî dihilekî mirov tewrekî dinê bifikire. Helbet babek jî di vê rewşê de mezin biye, her wisa bi eveke yani halekî berxwedarî dilê wî da çêbiye. Fakat çi heye? Tiştekî din jî heye virda. Mesela ji bo wê hingê mirov eger hizrê bike, wê hingê yên ku em bêjin dijberî îdeolojiya serdest bûn, hizra serdest bûn, dûr agir
em bejin dert ketine pêşwan ew dikuştin qir dikirin ji bo vê gere xwe veşêrin vê re jî digotin batinî yani di zikê xwe de tiştekî dinê ji derve tiştekî dinê xuya dike feqet babek ev tişta nekiriye yani ferqa babek ji batiniyê dinê ev heye babek gotiye ku divê yani em ji vê rewşê xilas bibin vê hingê wî dîtiye mesela civata êzdiya xwe dixwaze rizgar bibe aliyê dinê de ereba desthilatariya ereba da erdê herî baş destê wan de ye yani bazara herî baş bazirganî herî baş destê wan de ye em bêjin çek destê wan de ne qadî ji wan e muxtar ji wan e her tişt wan e yani nerazîbûnek heye mesela nerazîbûneke diş erebûnê heye ji bo vê nerazîbûnê çi bike yek ji bo hizra xwe mesela ji bo bindestîtiyê xilas be pêk tîne ya dudiya jî tevê xwe gelên dor û berê xwe ji rizgar bike mirov hinekî vî tiştî divê girê de coğrafya Kurdistanê jî yani erdnîgariya Kurdistanê jî ji ber ku îro binêrin mesela di Kurdistanê de tê dîtinê va tespîteke tevgera rizgariya Kurdistanê ye jî dibe çi dibe kî dostê Kurda be yani pêşva diçe xwe rizgar dike heqeten jî dewê de dîrokê de ji va tişta hatiye dîtinê ji ber ku mesela em bêjin yê dor û ber babek ji bo xwe babek hizra babekê babek ji bo xwe ew dîtine sedema delîla rizgariya azadî dîtine ev nerazîbûna ji ereba ji em bêjin dîktatoriya wan arîstokrasiya wan îştiyekî hemû jî dora wî kom bibin eger va tişta çê nebiya babek 30 salî nikar bû berxwe bida yani nikar bû berxwe bida yan jî em bêjin hurrem hizra hurremiyê yani hurremdîn hizra hurremdînê jî nikar bû qasî pêşva biçe heftê sala zêdetir berdewam kiriye piştî wê mesela piştî em bêjin piştî babek vê berdewam kiriye mesela em dikarin bêjin ku derbasî Anadoliyê bûne babayîzm derketiye vana gişk ew ê babekin yani gişk hemû jî tiştê ku babek hiştine mîrasa wî ne derbas bûne hatine û her wisa babek yani dibe semboleke baş hingê em bêjin dikeve vê rekê ev jî muhîm e nizam belkî we behs kiribe nekiribe cavidan heye erê têkiliya wî çavîdan nasîna wan ji wê dest pê dike cavidan heye cavidan rêberekî hurremiye hurremdîna ye divê min ser ew ê bisekin hurremiyan bisekinin hurremî çi ye we behs kiriye ez hinekî ser pêva wê etimolojîk bisekin me behs kiribû me hinekî behsa wê kiribû me behsa berê ya maz de kiribû xurem bixwe hevsera maz de ka belê belê xurem dîn dînê ronahiyê yani tevê manî xwe zaten xor Kurdî rojê re dibêjin yani xurremdîn jî dînê rojê yani dînê rojê ye dînê ronahiyê ye û navê xurremê jina mazdek yan jî yek ew dikin pêwî hatine wisa her wisa berdewam dikin zaten ji xwe mirov lê dinê re mesela bêjin xurremdîn yani dînê xurrem yan jî xurremê baş bi vî tewrî tê avakirinê gavak cavidan derdikeve û teblîg dike şer dike yani teblîg dike dînê xwe teblîg dike zivistanê deverekî re derbas dibe yani berfbariye bagere nikare ji wê derî derbas bibe diçin gundekî di wî gundî de kîjan derî dixin yê duniyarî we qesrê xwe ne qonağê xwe ne yan jî mezinê xwe ne kes qebûl nake diçin ber mala babek hingê zarok e babek yani 18 salî ye derî dixin diya wî derdikeve diya wî navê diya wî jî mater e yani navê dayika wî jî mater e azerî ev jî semboleke yani mater ev jî semboleke bavik çawa biye babek dibe bavik yani ne gotine bav gotine bavik ji be ku civaniya xwe da biye ew rêber mesela eger emrî mezin belkî bi gotana bavo ji ber ku semyanê xwe bû semyanê malê û bavê wî zû
اري بابي زو امر خودی دکی دبر هم او هي هم جي دبر ريبري جفاتكي دبر ريبري ام بيجن هزركي بارتيكي مثلا دكارم بيجن وينجي مثلا تقولتم بافو ومزني وانرا تقولتم بافو او مثلا بيجن مزني اما تمني خب بچوكه دبر بافك كردي دا اك اوكتي بچوكون چيز به يعني ev mesele heye. Ev da demek ki lednire babek yani cavidan dibe meyvani wan bala xud dedi babek yani civaneki ne olsa asayiye yani civaneki gelek dış yeder kevin xuyadike beri hartıştı jibli zamanı xo Farsi düzane دبی کو عربی جدو زانه بو یعنی شبر کو باوی تجار بو اگر کی وی خانه وی بنه مالا ازدی چوته دا مزن بو بردستیان دا مزن بو دبی کو اوجی ایری ازدیابن دبی کو اوجی مزن ازدیابن yani zanın buxunun, çend zamana zanın, siyasete zanın, diplomasiye zanın, her tişli zanın, berdestiyan mezun biye. Cavidan bir tişteki ev dibine yani tişteki xorteki ne betene çelen xorteki geleki ronek bir dibine. O engi diyavirat beje vi bidemin. Diyavirat beje bidemin. Dibe ez bibe mezin bikim. Ez havqas zir bidmete. Diyaviş bersi ve dedi. Diyaviş beje ki dibe eğer متن هری تو مروفکی اوی یعنی رونق پیری چون اوجی آخفتنوی گذار تو مروفکی رونق پیری زنای جاویدان راد بیجه دبی اگر تو سنه بیم ته میلیار پره بیجه بدان مثلا گوتی نظام از هر مهتر چقاسی پره بشینم توی بدیم از وی زنه بکم دبی از مبزم بیت تو یعنی این مروفکی نه پیش کفتی رونق پیری من تم yani çoğalamış pere bedamı mı kabul netker. O tabi cavidan diçe. Tabi cavidan diçe demek ki yani çen salan cavidan bir perverdedir ki. Cavidan bir perverdedir ki. Ve perverde bu neda yani hamu kes vidnira yani de mirov xod de civaka te de xabat etke beselimine. Ev nav ambijin partiyan lajise de nav civakin oldari da jise de nav civaki çandi da jise bu yani yek eğer kadroyu beri yani bu xazevi tişti bir kedi xo beselimine yani heza xo zane buna xo artişti xo de civantiya xo babek xo de selimine yani herkes bir tamam bamruveki başı. Her oha wingi le heremidan şer ve evçid bin. Dici embejin hina cavidan zede xortnine yani hezi xoya ama zede xortnine. Şer nabere xuremiye bxoda ya an navan xoda. Navan xoda şber ku ev heye yani gelek embejin nabere onda. Xoş haf katına ki be mazne xuremiye. Ki be mezin yani embejin em dikarim bejin casusi xalife navdane milletin cuda hene Kurd hene Ermeni hene yani bu embejin ev her yek duxaze tişteki beke. خود zaten navi cavidan diyor bu xuji Kurde yani diyare cavidan yani belki navlek be navjine be belki cavidan te mana her bedavibuni yani vata ve vataydı de mesela bu mirov navi cavit datine navi insan ama cavidan de betişteki den de navlek ki bevir vi teoriye bejin ev navlek ajil lekarne Kavak tevi da brindardı be navi şerri nafxuyla em bejin evdu be brindardı be Cavidan brindardı be Canfira brindardı be brindari yani hina nemeriye mala xodaye mala xoda demre inge ki heye jina cavidan sere jina cavidan ne evdu ki mesela de fikre de hızır jina ki evci berku nejneke asayiye, zanaye, peşkeftiye. Mesela embijin vek ev dubejin navi uçiye, embijin düşman evi, merve xalife, dubejin na u nizam dil evi ketibu jina hostay evi, reber evi, jiber evi tiştiye. Mesela ne evi?
Mesele ne ev? Mesele Ew çûk dixin ev çok tıkın eri. Mesele ne ev? Yani jina cavidan dahatuya em bejin hızra wan, tevgira wan, geli wan, wid hızre. Acaba vi geli ki peşva bibe? Ki kare peşva bibe? Ye her nezik ki yek nast ke ve civake da yek peşva bibe ki? şoraş dawî nebe. Eri bidawi nebe. Dünyada ki yani yek ev Pêşengî bike. pêşengî bike ew ruh, ew hêz, ew zanebûn, ew biryar Ker tê dîtin. kera tê dîtin di evê da tê dîtinê. Babek da tê dîtinê. Di babek da tê dîtinê ji bo vê yekê biryara xwe dide. Belkî qet babek ra jî nabêje binêre ez ê te ha bikim. Xeberî dide ki ew hatiye miriye yani. Cavidan. İca merivê dor û ber, rêberên dinê, eval bendê cavidan tên wê derê. Gavek tên wê derê dibe cavidan mir nasiheteke xwe yani şîretê xwe jî wesiyeta xwe îst. Dibe wesiyeta xwe îst. Dibe çi wesiyet hîşt? Dibe gotiye ku babik ezim. Yani babik bi xwe ezim. Yani kiras kurtiye min kiras kurtiye ez bûme babik. Ez bûme babek. Yani ez bûme babek. û divê babek rêber be. Divê tabi babek rêber be û ez jî divê me ra gotiye tu jî bibî jinawî. Ji ber ku babek madem ki kiras kurtiye bûye ew wê çaxê ez jî jinawî me. Yani vê jî de qebûl kirmî. Ji bo çi? Ji bo babek îna ciwane divê nêzîkî wî be rê nîşanê bike yani wî pêşva bibe. Tabi hin dibêjin ku dibên işte mesela ji bo ku dilê wî ketiye. Ne dilê wî ketiye yani û jinekê wisa zana jina ye wek cavidan tiştê wisa basît nanîre. Mamosta şerata bişekir be em dibixwazim em li vê derê ew bikin derbasî cem şêx bibin. Yani wekte gotî ew tiştekên çûk wê jinê xwazin bi çûk bixin ew alî ki lê alî dijî ve eger ev hevsera çavîdan ji bo ku ev şoreş bi dawî nebe û pêşkeve û ev neheqiya li ser vê civakê bi dawî bibe û kesekî wek bavek karê pêşkêşî bike ev tiştî ha kiribê jî yek ne mecbûr negatif karê pozîtîv jî di şexsiyeta vê jinê de bibîne. Lê ji ser mesela kirazguhartinê û li ba civaka êzîdî şêx gava ku tedî navê êzdiya de kirazguhartin heye. Ev tiştekî ew. Kirazguhartin reng bi çi reng çawa çê dibe? Kirazguhartin bi çi ew ye? Yani te jî lêkolîn kiriya di dîrokê de mamosta dibêje ez gihama wê ew ê ku çavîdan kirazguhartin bi babek re û kiriya ev li ba êzdiya bi çi rengî çêbî? Belê no destpêkê de ez bejna xwe li ber şehrê azadiyê ditewînim û ji birîndara şivayê adil dixwazim û ji temaşevanê roje û wegotî bi xêratina lêndê temaşekirinê dinêrim. Rastî no meselê ser babek ev ya xarasî sêyemîn em li ser daxifin. Babek bi xwe yani gotinekî ney xerîbe ji nava gotinê me êzdiya. Mesela na di şemsaniyê de binêre kurê şêşims 11 kurê şêşims hebûne. Şêxalê Şemsa, Şêx Seîdê Şemsa, Şêx Babikê Şemsa 11 kurê şêşims hebûne. Yek jê navê xwe Babik bû. Veya yek. Ê diyemîn yani bi rastî eger me hele zanîbê yani ev bûyer hatiye çêkirin têkiliyê vî miletê Kurd alî kevna pê heyan pêrtine. Gure bêz ne yani bêz çiya ye? Ez pir kesan az dikim eşîra wan bêz e. Mesela bişarê bêzê filan kes ji ku derê dibe eşîra xwe eşîra bêziye bê. Yani demekî herêmeke heyanekî roja îro îro heye îro jî heye و از گنده وانجی زانم از دری وانجی زانم از وی کسی من ناس کرد چه رحمتی یعنی راستی یعنی مسئله بابک وقت ما مستجی گوتیه یعنی بخواه ریبرک بو یعنی ریبرکی گلکی مزم بو چونکه بابک
امیدیا گلی آری کونار الدا بو سر ملی خواه جه ناما مزدک بخارا کربو مزدک اف دنیا طبی زانای دنیای اما بیجن نج کسی دن را زانای دنیای بیجن چه دبی مزدک یکم سوسیولوگ و زانا و کمونیستی دی دنیای تبیده و حیانه کی ام بیجن کارل مارکس انجلس من در دبی زانبون خو جه مزدک خاطیه گردن مزدک در سی تشتی گرین دمشیا نه یکم دوی که انسان سر روی دنیا به کسی احتکار نکه یعنی کس مال کسی نخواه و یک و دستراداریا به تنی ظلم و زوری بکه اویج قبول نکر بیاد ده ایسی یمین و کهویا ورطا میر و جنه ده اف حرستش اساس گرتن حیانه کی گه عمره خودی دیگه دورا خرمه ما مستجگو راسته خرم بمعنى روجه يعني وقت شون بين شمسي فرانكاز نبي خو شمسي نه طبعا نبي روجي بري نوار بو نبي خو بري اوربو زمان ابراهيم خليل ده نبي خو اوربو بري مسئله سروي مسئله هاتي خبردان دکر امجا دونه غزن تکرار بکن براسی مسئله کرزگوهرتن بچاواییه ما کرزگوهرتن ام بیجن مثلا شی خادی به کرزگوهرتیه انسان به کرامت دی به کرزگوهرتی یعنی جوی کراسی در کبه در کراسکیدن معنی خود چیه؟ معنی خود رحیوی جداره که در کبه دارد کبه رحی کسکیدن یعنی کسکی زندید وقتی ویده ان نه گرک نه زندی بجی بگو هر دوک زندی ند وقت هر دوک زندی به چه نابن وی چاقی جاو شخصی بره هیا برای شخصی برای هر تشتی بی هیا دبی کو نو چی ببه یعنی کاراز دگاوره دکبه بر رحی تشتکی او رح نو چی دبه لی وقتی چیکری چه نابه برای حاضره جا حوجه ناکتی که بینا لسر مثلا بابک بچرنگی و تگو بچو خبر داد تگو دخوازن تم بچو چک بکن او راست سدی سد نه مخابن تمی دیروکا ما دست دجمنه ما هاتی نویساندن دجمن اجا دیروکا تا بنویسینه چا بنویسینه اشتی اینی خراب دنیای ده هیا و بحث بکن مثلا بنیاره نا چقاسه نویسی لسر بابک هنه مثلا ابن کثیر نویساندی البداية والنهاية و شهرستاني نویساندی معجم بلدان ابنا دستبک عربا اسلامتين اوان نویسانده بنرى مثلا بابك بتشي اتهام دكن اتهام بالإباحية يعني طبعا قلت لك بعربية يعني تشتي نباش تشتي بأخلاقي اجا اف ملتي جاج بينجا خود لدجي ملتي دن تبا وتشتي هري خراب بنفسين نا بابك نپیرکو ما مستح یعنی حرمت میجنیری نگیر ها بلکه نوی ور خواندیه چونکی بیچ ما مسئله دیروکی بخوا دیروک بخوا مینا کونه کیه لعردیه چی وقتی دی بکون ایسان دکوه بن دمی که هستونه کاتا کتا بن ایسان کتا بن و چاقی دی بچه دی بکون او هستون بخوا چیه نویسه که بوی وقتی در کبه آثار یعنی تشتی گونار در کبن دبه استونک جوی گوتاره او گوتاره دبه حقیقت دبه راستیه راستی خلقی تمی نباش فرمانی بسانده 800 بابک اینکه دمی کو بابک وکی مامسته از خبر داره دمی کو چافیدان ایواری درال گندکی نیزی هریما بازی لوی داری دبه میوان بکن زوستانه جی در باس مالا که بده در باسی مالا که داری لیواناکن در باسی مالا بابک بیم بابک و دیا خواهد چونکه بابک بخواد تجار بود راست تجار قندیلا بود زیت قندیلا بود دگراندن برای داره که بینی 8 سالی هم بابک تی کشتن یعنی باوی دی کشن دیاوی راد بچید که و گوتی تسلیم مالا که شوانیه دی که من دبه شیوان 10 سال دبه شیوان و دیاوی چی کاری دیگه ایجا رادبه
زاروکی خلقی دمیجینه چونکه پرتنه پشتنه جی مجبوری یعنی زاروکا دمیجه حیا 18 سالی ده 18 سالی ده اجا جافیدان دارد که دبه میوان وان دبه میوان وان او درج ناکن بخارت دبه دمی کو بخارت دبه اجا او یعنی خصوصی اکسترا یعنی اوی انسانی پرورده که یعنی پرورده که باشتی بیرد بینه ده سال 818 ده 818 جافیدان امر خودی دیگه یعنی به چه هوایی تمره از نظام لی به وقتی امر خودی که جافیدان راد بن دریاوی چاقی او کچا خو دده که کچا خو دده بابک دبه یعنی دبه زاوای جافیدان دمی کو امر خودی دیگه پیرکوی راد بد بیجه چیه پیرکوی دی بیجه دبی وسیکا میرم جافیدان گوتیه هگه از مرم دی پی مرنامره ونی بابک بکن سروکی وی حرکتی چونکی دوی روژی ده تاریخ وی هیا دبی ماها ششاده ماه حزیرانی ده دست پیکا ماها حزیرانی ده هفتیا اول روژاوی داویه جه هر سال او هریما بستنه بازی و حیات تبریزه گشتک دکنه وکی عیده کید من عیده گه بابک هاتیه بیا دستلاتدار یعنی اف حیانه که روژا ایرو اف عید اف تشتی کلتوری دناوا وی ملتی ده هینجی هیا هفتیا یکم جماع ششا یا تالیا رو یعنی تالیا هفته ده او دکنه عیدا گه بابک دبه دستلاتداری ای خورمیات تبیم اره شیخ از اول بردوام بکن به ماموسرا تو زانه ماموستا بحث اوی کرد بحث کو لگور وی نیرینن وی شخصی کو او فکری کو او گوا کو بابک دوی شوان مالک ازدیا دبی بلکی خودی مالی بخوای پیر بی ربره کی وی اول بی او بابک جوی گلک اب اول ناس کر بی دیدنی بالکش نیشانا بابک یا اول تب تاوسا بخوجی تا او کریا تجو سالی کلین کریا اش خو ما کراس گوهرتن تهنه کی زلال کرد دکسه عینی وقتی دا زندی کراس گوهرتن نممکن الجمع زدیا او ناوی تبعثا دست نشان کرد کود جمعتا لگورتا و زاوای چافیدان بی چافیدان کیفا خوشرانیه و بکچاویر زواج کریا ما مستعم بردوام بکن بترا هدی تشتکی دنی پر بالکش ہے پشتی وی بویره نها سراویر محرب کرد به انزا کچاویره به امبوده بهیلن امبوده او کن بردوام بکن تشتی دنی بالکش کو بابک که جخوات تا گو پرورده یک مازن ده در باس به چاویدان وی پرورده ده که تشتی گو چاویدان زیده تر با آوای که ده چه ده که او خبر دیناف جواکه وازی جواکه مازن ببی یعنی تو شورش که که گرفت تو جواکه زیده ببی وکی دن ج آزمانه کسی جتر نه مجبور تو جواکه زیده بی چه دکه جوینا ل نوا گندا او دکه ل خبر ده لکده گل هبه بانی وان دکه او جوان جوینا ده تدوی درباره ده تشتک خونده به بچه رنگی بچه اوی درباسی نوا جواکی بو بریا هر یعنی بنگه هبیه یعنی بریا کو بابک ببر ریبرجی بنگه ها هی وی هرمی دا مثلا هرم آرانه ابر تبریزی تی اورمیه وان دوران همیاد دگره علی دنی بربی تبریستان اردبیل تبریستان علی قزوینی حتی داد که بر اصفهانی همدان اکباتان امجرا بیجین کرمانشاه وان هیلنا گش هر او خرمیانه یعنی او خرمیانه فقط هیویا ریبرکینه ریبرکیک
û wana bikaribe di aliyê praktîkî de aliyê çalakî de pêş ve bibe. Wê hingê her wisa û cavidan nikare vî tiştî bike. Yani vî tiştî nikare bike. Belkî em bêjin emrî wî nagîje yan jî em bêjin rewşa wî yani ji bo vî tiştî ne guncav e. Fakat babek hizra xuremiyê dike nav evî, dike nav çalakî. Hêza wan, hizra wan, her tiştî hûn dike nav çalakî. Divê bê çalakî be ev tişte qet caran nameşe. Mesela de evê de xuremiya da ji bilî serhildana kuştin qezayê. Yani ji bilî serhildana. Demek ne serhildane divê kesî nekuje. Ama kingê serhildana divê bikuje. Fakat beriyak serhildana gişkî tevayî bikî dîsa tên ser mirov dikuje dijmin. Wê çaxê divê müdafa xweberî yani meşru hebe, berxwedana meşru hebe. Ji bo vê yekê babek beriya her tiştî berxwedana meşru, müdafa meşru beriya her tiştî digire. Hingê di vê hêlê de pê hizir derdikevin. Ama her sekşi girêdanî hevin. Hizrek aliyê tebaristanê hinekî pasîf e. Yani pasîf e. Hizrek li aliyê Kermanşah û aliyê Hemedaniyê ew jî mazyar e. Cerad bên mazyar. Yani rêberiyê dike. Yê dinê jî dibe mibeyaz yani yê spî ala spî. Yani du al hene vê evê de radibin. Yek ala spî Yek ya sor. ya sor. Ji ber vê yekî ji bo serhildanên babek di dîroka mirovahiyê de wek şêxê min jî behs kir û di ewa sosyalîzmê de yani ewa sosyalîzmê de ala sor heye. Ala sor destpêkê çînên bindest di serhildanên babek daldane destê xwe. û navê wî jî sorkî alem dibêjin. Ala sor zaten navê wî jî se di dîrokê de. Navê wî jî bi xwe Kurdî ye. Yani sorkî alem dibêjin tabii ala sor yani vê hingî. Ji bo vê yekê babek dest pê dike wê hingî bo xwe ewa çê dike beriya her tiştî. Hêzekî artêşî çê dike. Yani hêzê xwe artêşî tune be li hember ewa nikare berxwe bide. Tamam gel yek carî radibe hêza gel uzanin çawa mesela em bêjin yek carî radibe ama bê tevgîr nebe. Ne hatibe em bêjin ref bi ref nebe. Tabur bi tabur nebe. Nizam em dikarin bêjin ki lek bi lek nebe. Nikarî bi şer bikî. Dibe perwerdebûna ve vî tiştî jî dike yani mesela ku nûbûna ku babek kiriye nav xuremdînî ev tiştê. Berxwedanê. Mamosta ji xwe hêdî di xeberdê nav civakê civaka guldorayî kom dibe. Civaka got tê li wî guhdar dike an jî dîrek wî ji xwar wek rêber dibîne li dorayî kom dibe hêviyên wê civakê ji wî çina. Gelo îro civaka me çawa dora tevgera azadî ya me ya îro kom dibe tê û tevgera me ya azadî fikrê wê dipejirîne û li dora fikr û ramanê rêberê gelê Kurd kom dibe hêviyên wan yê wê demê yê îro wê demê heynî na yani hêviyên dema şoreşa babek jî da aynı gel bu yan wan hêviyên îro li dorayê kom dibe. Hêviyên bindest yani Çînên bindest milletên bindest beriya 5000 sala jî niha jî yê wek heve. Yani nayê gortin. Ji ber ku bindest e azadiyê dixwaze. Ji ber ku feqîr e nan dixwaze. Ji ber ku betal e kar dixwaze. Ji ber ku birîndar e û zulmê dibîne dixwaze ji vê birîna wî xwe derman bike. Bindest e dixwaze ji vê bindestiyê xilas bibe. Berê jî wisa biye nika jî wisa biye. Her çi kesekî dijî zulmê rawestiye wekhevî ji bo xwe kiriye slogan û program yani duruşme û program hemû mazlûm hemî bindest dû wî çûne hêviya wî çûne yani peyv wî çûne. Ji bo vê yekê em dikarin bêjin ki îro di Kurdistanê de çi hêvî heye Wê demê jî hebû. wê demê jî hebûne. Em bêjin ew hatiye gortinê belkî em bêjin amrazên şer
امراض پروپاگاندای هاتیه گوهرتن اره اما وی انگیجی گوری وی دمی امراض هبونه نکا ام بیشن رادیو هنه تلویزیون هنه کامپیوتر هنه و تیاره هنه تانک هنه نظام چنه وی دمیجی گوری وی دمی تشتی ام بیشن سرطا هبونه و دخواز اما یک بیه جبو بندستی خلاص ببن مثلا جناب تباس کرد بو ریبری کرد بريز عبد الله öcalan قالك بحثا ام بيجن اوي ذكي او ملتين بندستكي هروها دوی مروف تشتكي بينا بيراخون شو بينا بيراخون تجربه يعني تجربه مثلا ام بيجن جناب يرو في التلفزيون ده كاردكي بروجرام تشيدكي تجربه كته هي yani ev tecrübata ne yürüye? İnge devam kiriye, berdam kiriye hatiye. Mümküne em bejim vitişti bi diyaloga mrovi serata yeki ki bu şekli wan iro de işkeftin Kurdistan'ı da hene. Yani em bejim le gevaroki le ser tahta çekirne diyaloga wan da despikri haya iro hatiye. Yani ev tecrübana hami hatine serhev, hami hatine serhev gişne ve merhale. Yani em dikarim bejim. Mesela İro Mercedes derketiye, nizamçı derketiye, işte gelek peşkefti derketiye. Cara despeki embejin la ali vani da insana dar embejin hol kırine, gir kırine, arabeçe kırine, jüve tecrübe haya roja İro'in. Mesela işte gelek modern şey bu ne? Tecrübe reberi gelek kur Abdullah Öcalanji tecrübe mrove despeki ye serata جدجی امبیجن هنکی دنی و حاطنه که امبیجن یان وی اردوی یانجی امبیجن نانوی یانجی امبیجن دارا فیکی یا وی جدست وی بگره جبر خدا ناوی هزراوی امبیجن و دست بکریه حیا گشتیه ست سالا بیستمین او تجربه نگرتیه و ایجاد تجربه ست سالا بیست و یکمین داجی نیر واتشتا هیجی برفره کریه تشتی نو داتینیه و جبوی سدمی ام دکارم بیجن کو هزرا ریبرین شورشا تجربه امو ام بیجن دمین بری گشکی هلده ده سرخو گریده ده یعنی حس دکه حس نکه نکاره بکه یعنی وی حس خو هبه یعنی حاجوی هبه وانا حمیه گره و سر خدا تحلیل بکه لیکولین بکه بده برهف ام بیجن پیوان آوان چه بکه کیجان گره باش را بمینه کیجان گره پیش را بمینه وانا حمیه ده برهف دکاره پینگا و باش بمینه و سر کوه باشه ما مستا سپاس کم که من ام گواکو هدی بابک تیگرتن دیل تیگرتن ما خلکا خواهد دواده حتی ویدیم هاتون ام جوید بیجم بردام کش برگو وقتی ما برب داویتی ام دستان ام هدی برب داوی بینن پشتی گو آفشین بابک دگیره کو المالایه کی ارمنی بوز باور کم نه وقتش دست نشان کربو کرد لکدری وی گیره و برب سامارای هدی تا هاتوی هنه کت کربو بردام بکی لیب کرد لکدری هاتو گرتن ما کرد بله اینها براستی بابک 23 ساله شهر کرد دوان سال داویده دوان 3 ساله دمیکو مأمون دکبه بر یعنی مرنه سال 833 دمید بر مرنا خواده خلیفت کی شنایی بگره معتصم بالله بگره معتصم دیاوی ترکه مأمون دیاوی کرده امینجی دیاوی عربه اب هر سیک بیرکی هارون رشیدن جوانه هر سیک آجی حکم یکی رادستی یکی کریه دمیکو مأمون بریگه بمرا تنبه و سیکو خواه بیه کلکی دریمه ده ده کاربه بابک تنبکی دنیا اتشتشتن آوازم دبی داره دا براستی معتصم چه قاسه حیله بازی وی هبون چه قاس قوتی وی هبون تف کرج بو خاطره که کاربه که شورش بابک تنبکه
یعنی هر تشتی خواه رابو لباخه چه قاسم بین صادق الخیاطه هگه بغای مزنه هگه اسحاق ابراهیم هوا گشت کرن دوری لی تفیده نکر حیا شان ده پی آفشین ناوی حیدر کاوسه گورا نویس کارتی بیجن و دی نویسین هر نک برنگه کی بیجن لی ورتی خویا کرنده گه ای ترکه جه آشتروسنه نزدیکی سمرقندی باغلی ازبکستانه منطقه کی هرمه کی ازبکستانه مرک عربی جه هرما توری باکوری خراسان دنوا 4 دولتا ده یعنی نیسابوری ده و هیراتی ده و ازبیک ده و حتی نکی تاجیک دوی داره ده او هرم کشتن بجه خراسان یعنی ولاتی روژه زمانکی ده هند وقتی میترا ده برای خوددان روژه عبادت و پروستا خدای روژه دکرن ده 3 ساله شر بابک دکن 3 ساله سر بودن رابون یعنی پیرانه کی مزن وانه کرنه دوره آفشین دبی به فن و فوت و خواب پینو کاته مثلا رابون چی کرن آجان کردن یعنی مثلا آجان جهره ما چونکه بابک جه اردبیل ده یعنی کی تبریزی اردبیل حیات تبریزی یعنی دورا 205 کیلومتر او هرم تفکر من دستی خواه او هرم تفکر من دستی خواه دوی داری دا به رنگ کی پیلان تمی آجانش خواه گرتن جاره که چی کرن جاره که مال پره بره کرن و خبر دا آجان گو برا لشکری وارد پیشی یا بری وازی را دا جیه کیدن لشکر عالیه کیده چو یا شر دوی داری دا تیق قداندن دوی یعنی جاره یکم ده شر دا دشکی اویان من هنک جیه لشکری وی رتبه آفشین چید که آفشین پیلانه که لسروی دمشینه دوره حتی که 8 ماه شریوان به بهاری دست پید کرد زبستانی دی سکنی چونکه چیاکی گلکی عاصیه سرمی و برفی اوه دمی که پیرا شرد که یعنی حسابی چید که حسابی اینو زبستانی واره زبستان دن در باز دبه اوه چید که ایریشی کلی دکه کلا چای بیزه نابلی کرن کلا بابک آنا دوی داری دا تابی چیرو گلکی درجه دوی بابک چو کتا قهوه کتا کلی چما چو کت کلی داکو ملت ده کلی ده نی کشتن او جبونا پارستن ملت خبر دشینه آفشین را دبیجه چه دبی هگر بخوازی ازش کلی بکشیم بس گره که گل به سلامتی نی کشتن آفشین قبول نکه رتبه چه پیرانه کی دینی درو در دخل دبیجه خلیفت معتصم بالله خبر شواندی گوتیه هگر و تسلیم بک از ایوی عفکم او دبیجه چه دبی اف دروی وغا سر میدم هاود مشن برخواد ده کلی وی حصار یعنی حصارگی یواتی حصارگین دقتینه در باسه که دارید به چونکه نات بینه ده هر شی ده خریطه ده بینیاره گله کی نزدیکی سینور ارمنستان و ازبک ارمنستان و آذربایجانه یوی داری نبود چیاره چه بعضی حیاوی داری در باز که دارید به هریم کی ارمنستانیه ادور دا مثلا هنگ دنیبیسن دبیجین ارمنیا دبی خاینتی بیرکن نه راسته نبی خواه سهیل بن سبات والیه گه دولت خلیفه عباسیا لوی داری دانیه دیمه که وقتی که ارمنی من نبی خواه ارمنی بونا نوره یک ایدو دیا ارمنی دوی وقتی دا قسمی هری پرد بندسی بیزانتا دا بو بندسی بیزانتا ند بندسی آن دا بو اوه یا ناکوکی تابی هر دی نویسینن نویساندنی واجی کش وکی جهره ها دوی داری دا ویل منصوبات کت که دوی داری دا دگره تسلیم کت که تسلیم آفشین دکه با آفشین را دبی وای مشتره آوا هری یعنی نیچی را هری مزن دگره ده 4 کانون ده 838 در باسی سمارات کن
لسمارة إجا معتصم بالله ليبيا ويتسكن لسر دواكي مازن دكن دوا ها و تینن کداری تینن باجار سمارا و سمارا جی جا شکنجه پیدکن مامۆستا گەڤەگو بابێک گرن و تینن باژارێ سەمارە جیڤاک پێر هەیە جیڤاکە وی بخوا گەلی وی بخوا پێر هەنا دەبێژن حەڤدە کوڕی ویژی گرتنێ 17 کوڕی وی هەرێ ژنێ ویژی گرتنێ هەتا بری ویژی دگەل ئەوی گرتنێ تەوی ئەوی بیە عبد الله بەێ لەگەل مازیار بیە ئەوژی گرتینە فقط وەنا سەمارەی ناکوژن وەنا هەردکە دشینن بەغدادێدا دکوژن لە ئەوێ شێغە میژی باسکرد میژی واریان تەکەدنی خاندیە لە فیل دکن فیل دکن ئەرێ فیل دکن ئەن دەڤەخ ئەرێ ji bo çi lê dikin îja sebeba wê heye em ê hinekî wêna û kompla navnetewî یا لێبەرێ گەلێ کوڕ rêberê gelê Kurd biye em hinekî wê bînin berhev ez dixwazim wê bînin berhev kerem kin niha mesela em bêjin gava ku wîtînin millet derdixin Samarayê da derdixin li ser cadda du şex dikin millet alîkî rast û çep nav wê re dibê derbas be ji ew ser fîl girêdayî serfîl girêdayî halekî perîşan daye rêwî wî dirêj biye yan jî em bêjin êdî hêsîre yanî millet binyere vay ew hanîn de baweriya wan Samarayê da jî mervî wî hebûne yanî baweriya wan va bişkê bila bişkê bêjin kî va çi ye va mirovekî binyere çi qasî zayîf hatiye girtinê me dest negî wî girê daye elde haniye yani pêş çavê millet ew wî bişkênin hesîra wî bişkênin vê tiştiyan bînin serê wî dema ku Kenyayê da rêberê gelê Kurd hat girtinê çawa teyarî kirin anîn çawa danîn çawa çavî girê dabûn çawa dan ber ala tirka yani vana hemû gişk binirin tecrübê xirabkaran e yani ji bo em bêjin hêviya gelê Kurd bişkênin hêviya şervanên gelê Kurd bişkênin va tişta kirine ya ew ê jî aynî ev tişta یا بابێک ya babek jî aynî ev tişta kirine îjar dîsa em di vê bû ew ê da kuştina wî çawa hatiye بەری kuştinê کوشتناوی هەنێکی te şiband hep ئەمە bikin tiştê ku komplo naze tewî not û nehê vala derxist û tiştê ku nikarî bû komplo li hemberî babek vala derxê niha beriya her tiştî ew heye vê da ferqeke mezin heye mesela tecrüba babek ew wisa kiriye ki hêza xwe hundirê gelekî de hepis bike gela bezê da yani hêzak tê de ji ber ku mirov hinek tişta bîne bîra xwe niha li ew ji Kurdistanê jî dibe hêlekî em bêjin komek gerîla dimeşe ne were em bêjin çalakiya dike diçe nav millet gelekî pêş dikeve dijmin dike nake nikare vana bigire dike hinekî rehet berdide hinekî rehet berdide gavak rehet berda yani êdî eger ki yek wê derê em bêjin rêberî wayê taktikî yê wê derê meselê ferq neke xwe berdide hêzê xwe rehet dişine gunda û em bêjin bê tedbîr hilde rêka da diçe nizam çi taliye taliye de dawiyê de dikeve wê kemînê dikeve yanî xefika dijmin mirov hinek lê dinyêre mesela babek jînek wisa ye yani xwe hundirê wê gela xwe da xwe yani ew ê da wek em dikarin bêjin xwe ewled dîtiye xwe ewled dîtiye yani gotiye kesek min vê derê nikare derxe kes nikare min vê derê bikuje kes nikare çi bike li vî tewrî ew kiriye li kompla hatiye çêkirinê mesela em bêjin wek şêxê min jî bas kir dema ku afşîn diçe hezaran casûsa dişîne navban yani tiştekî wisa dike ku roj bi roj babek ku derê de xeberê dide ji ber vê yekê nika mesela yek dijminê xwe bizan be û çi karî dike ku da diçe çi ama babek tiştî nake ne babek wî babek jî dike ama wek wî nake nikare wek wî bike yani wek wî nake û êdî wek gela xwe wek hêlîna teyra dizane halbuki divê mirov bizane hêlîna teyra jî mirov dikare dest xwe xe بەڵێ ئەمێ gavek demê wan pirsa bikin mamosta em derbasî cem şêx bibin
بله شیخ مش ماموزدا جی پرسی گاوا کو وی دینن برب خلیفه دینن خلیفه اسلامی دینن معتصم بالله اره جوا کسکی بویر هزاوی پیرتینن آنا اینا ما مستجی ماموزدا بیچه بو حفده کوریوی آره. نورمال گشتک 34 کسن یکو پیرتینن اره ای پیرتینن 34 کسن لی حفده ایج هندر ماراوینه نکوریوینه پیرکاویه يعني هندر ماراوي كلفات ماراوي حفده حدن وحفده نجي اي اري جريوي بيارتين اري دبر دا او دنيفسين دبيجن چه دبيجن باجار سمارا تاوي گداري دكر كا قيرين و نالين و چاوا در كوه قيرين و نالين و چاوا در كوه چنگي زان معتصم و وی بچرنگي بکجه باش زان يعني لید بي مخابن دبی او شفگیش در باس بو بابک هوری کرن دبی قدنگ در نکد دبی وکی گوان دخواستن یعنی قمپروک چه کرن قیره بیرا بابک با و سروک وی حرکتی با یعنی براسی دبی اوی وارا در خسر واجی وقت مامسا سروک جی اف قمپران نابنتوی فکر رامان خواه بی اراده خواهی خورد براسی والا درخست یعنی راست بین والا درخست ماموستا گاوا گوی تینن و ماموستا شیخ حفده کسی جلیزه دکرم سو چار کس هفتینن حفده جه وکو قریوینا هیوین جواک الویدرش کستن جواک فکری شورشوان حتی ویدر یا چه فکر کت سریوان چاوا بو ریبری وان به چه متودن کشتن چاوا او کرن دستلاتاریا کو لسر وی و حوالی وی کرین قریجیا کو داین پیش لسر وان چه بون؟ اگر بابک بروان بگاریا بر خلیفه بگاریا عفیاوی بخواستا حیران قربان ما ببورینه ما ببخشینه از شاشم نظام چه تشتکی سا بگو تا هیویا گلی بشکستم یعنی علی گریوی بابک او ناکه یعنی سری خود ناچه مینه بابک دبیجه دبی تو بابک ناس ناکی تو فکر دکی که بابک بمره و دوزای یعنی خلیفه را بیجه و دوزای بتمره و اگر اصلا ناتمره به بابک و ناتمره یعنی هر یه بردام که ویجار راستی جوسا بردام دکه کشتن که پر دجوار işkence که پر دجوار لید دبیجه بابک تشتک وصا کریه ما دوسه دا ابو بله تشتک وصا کریه تشتکی گو کسی نکریه تیجی نها مجبوری ایشا هری زحمت مزنت بخوش جان بکن tabii yani vat tişteki diyare eşkere işe kesad ke desti ücret ke beri desteki ücret ke bak desti ücret ke yani harbi desti ücret ke desti khoy khun riyo khod de جبو دمك خون جيدك شابرا وتلمسي خيانك زر خيانك هري برا تلمسي خيانك يعني مروفك يوسف بر خود ده فقط وردا بينم بيرا خود تشتكي وردا پر گرینگ هي في مسألة ده اشتا گرینگ چیه داعشا هنگي يعني داعشا هنگي كيه داعشا هنگي وك چاوا نکا همو خراب کارین به ناو اولا اسلامی یعنی ناو چیز بند تین کردستان دا ظلم زورداری دکن به ناو داعشی سر مروفا جید کن تجاوز کارن aynı ve demeji halife mutasım şu qasi xarab kare ve heremi cihani hene giş kom karne dici işte haft serbaz serleşkeri vi şikastına dokun ye haştemin ceve afşine hamu xarab karan dünyayı da yek kuştun amru ve felnu felbazi çeye pere da hani embere Bak Ebu Bekir el-Baghdadi yani. Böyle dede şarkını dayı şahingiye دکه هندره کلا بعضی یک مروفه که ساق بر نده اونا مثلا اوی که اوی هاتنه چیای چه بیجن تنرکوت داغلاری چه بیجن و چیای ویری هاتنه و جبلی ام بیجن جبلی گوشتی حسبا و جبلی اوی تشکی نزانن هاتنه دست دنه سر و ام بیجن ناموسا خلکی هل ددن دبن و جوی دا zaten Kürdistan'ı da Türkbun zamanı Türkiye Azerbaycan'ı da despet ki Beri tu ne tiştekisa?
İca kuştuna evi jüse. Kuştuna Babek şey aynı da işçat ki olsa. Yani nerin hangi İro'ya. Eğer İro Tayyip Erdoğan bi destê xwe Daişek ava kiribe dijî Kurda rê kiribe bizanibin ku evî dersa Xalife Mutassim xandiye. Zaten üstüne. Yani İro dijî Kurda derdixe. Kurd jî dersa Babek dixunin İro. Binîre em İro kombune dersa Babek dixunin, destana wî dixunin ji ber vê yekê em dersa jê derdixin. مامۆستا بەری بوو ئەم دەرباسی جەم شێخەلەف بن شێخەلەف هەلبەستێک حاضر کرد لەسەر وێ سەروێ تەرەجیدی تەراژیدیا کو چاوە لە هەمبەری وی کن و ئەو بەرخۆدانێک مەزن لە هەمبەری وێ کریارên wî بەرخۆدانێ ئەو تم دەدێ پێش ئەس خوازم پرسێک دژ مامۆستا بکەم لەبەر مرنێ دەبێژێ گوتنێکی پڕ خۆش هەیە دەبێژێ دەبێ سەعەتێک ئازادی ژیانێک بە ئازادی سەعەتێک دەبێ ئەزدم بەربەرێ 40 ساڵێ ژیانێک بکۆلەتی معناوی چییە؟ Ev çiye? Ev kurê wî digirin berê. Kurê wî Xalife digire deverekî de esîr dike. Beryak bêgirtinê. Kurê wî ew dikin, esîr dikin. Ja kurê wî dibêjin bavê xwe ra namekî bişîne, bila bê teslîm ben te berdim. Ney teslîm ne ben bernadim. Gavak xeber evê ra diçe, bavek ra diçe, bavek dibê yeqîn ew ne kurê min e. Dibê wî ra bêjin, nameyê jî dişîne wî ra bêjin, saetek azad, yani saetekê azad beramberî 40 salî ku ew ê jiyaneke bindest kuretiyê. Vê dibêje yani kurê xwe ra vê xeberê dişîne. Ev e mesele. Li wê de bi hevtîtin muzakereyî wan çê nekî qet ne? Muzakere li evê de çê nake. Muzakere dema ku beryak bêgirtinê Afşin ew dike yani gazî wî dike yani wek Rêmî bas kir dibêje ku işte hevatine berde nizam kesî nekuje Xalife ha gotiye falan ev tê arî de navberê de çemek heye yani hevdû dibîzin wisa ew aliyê çem ya Afşin aliyê dinê sekine bi hev re daxivin Afşin yani nokta wî zayıf digere nokta wî zayıf dire xala wî zayıf çiye dinêrek ew tê ha wî ra tê ber muzakerê xala wî zayıf xelke gelî wî ye yani gelî wî ye binêre dibe gelê min nekuje em ê hevbênê yani vê meselê de ha dibe xala wî ev e wê çaxê em dikarin wî desteser bikin û bi vê bikartîne alîkî dinê sedemeke mezin ya ew jî Bizansın ketina Babek Bizansın Bizansa jî bêbextî kiriye te xalek da pêş te got xala wî zehîf ya tüm gelê wî ya ama alîkê dijî va gelê xwe jî bahwera hêvî ku jî gelê wî heye mesela dibêje destana bi destana ku saya got ne bi Babek dest pê dike û ne jî bi Babek bi dawî dibe tabii zaten berwê jî berdewam kiriye piştî wî berdewam kiriye piştî wî em bêjin van serhildanana heya roja îroyên berdewam kirine yani nesekin ew wê dixwaze bêje yani ew hêviya wî jî herî ew wê dixwaze bêje yani nabêje ki ez îro hûn min dikujin sibê Tabaristanê milletê rabe nizam çi bike yani ji bo hemû mirovahiyê dibêje ew meselê berfireh dinêre ne mesela em bêjin bi tenê ya Babek yan jî ya gelê Kurd yan jî ya gelê İranî dibîne meselê berfireh ya mirovatiyê dinêre yani vê va doza nasekine her tim berdewam dike Başa şêxê me bêncem ta li ser wê gava gotiyên bajarê Samara te helbesek kereka em ew trajîdî bi rastî trajîdiya Babikê Xurmiye Mêtîngerên Ereb hatin ji nava xwelî qûmê êriş kirin mezrebota ji zozana ta deşta Cûmê bi navê ola İslam her kirin her derkirin gola xwînê jiyan rawestandin cih û war kirine sixûmê dijî xelîfetan li her derê şoreş û serhildan mîna Hellac Babik Merzek û Cafîdan qebûl nekirin zagona arana û taziyên çolan
رابوج اردبیلا روجهلات نمر بابکی خرمیان بابک خدانه روش پرست لهنگکی زیرک و جیر هیزک جسیست هزار لشکر به پرورده و تدبیر آوا کر لدجی عربین هوف ده سرید خلیفت و میر به خاکا پیروز رزگار که جی تالانگرا و ستمگیر راسی تراجیدیا بابک میناوی تراجیدی بلکه لدنیای جارا یکم چی بونه لی داعش وقت ما مستوتیه عینجی روجا ایرو وقت واندگه پشتی 21 سالن جشارن گران و بخین بینگاه دولت خلیفت عباسیان هات هجین بابک لأرمینیا هات گرتن بدستی هن خاین رادستی سرلشکر معتصم بناب جافشین بابک برن سمارا پایتخت خلیفت عباسین بابک تكني لحزور معتصم بالله تشركين شاف ليا فاتشاوى بابك ويخوى جرى بالطويل خليفة معتصم مي تشركين خو قركر مناكر جرادا قوتنا بابك زوبا خبطوين البر بابك شبياما منا شيران وشبالا لامبر گود بتنی تواندن جی خداوندی هر و هر معتصم گود ای بابکی خرمی جی نجاد کردی آری یا تکری لروی وی دنی کسی نکری خاصی اشکنجا وی دنی ای بتنی هلگری لاشی تجی خلاص نابه لپی گوت بمری بابک گوتی اجبار خوي بيمنتي مرينيك مقطي قبعته رومتك ازبينا كشتن جبو ملته جيانا بندستي جبو من بقيمته معتصم قوت جلاده لبيش شعبي من جيكن دستو ملان دور هردو بي وهردو قوه زمان تري جيكن بقرينن لهريم خراسان داكو ببا درس كسرى نبل بيش خليفة مسلمان جلادة وزبينيا بابك دس كيشكر بشوري موسري دس بابكي چپي جيكر بابك بقيرين وبآخين خواب هيسكر خوينا رجاي بدستي راستي لوري خواب بلاكر معتصم قوت بچوتكي بابك جهنمي دوري بهشت ثم تروي خواب بيه خوني دششت بابك قوتي هي دجمني خدي هي قاتلي برحمة وجدان دزانم تنزاني چما او خوين من سروي خدان دما خوين درج مروفان كرمي رو زرد ده نيشان داتو نفكري روي من زربو جترسا ترد ده خويان از ناترسم جوا اي هوبن لروي في دوني وين بي عصن اي اولاد نكاح واولاد زني زابونا والسر كشتن شواطو تالان كرني دبي هركس لهمبر و دركبه تامرني نا ونا هزار جانينا لزاغونا ويا خونخوار روجكي وري ديروكي براسي بنفسنا وقلبك الشيار وديار برخدانا بابك شقاس مافدار بتي بنزيري بنبيس برخدانا بابك لهر شيار جبوه قاتل وبيدادا وبي نبيس وين هاتن جنابا قومي جين هري قليجي بيس دون بلا في دني هي اولادي هي هفال بندن ابليس ديروكم مروفاتي ده وكي سين فتيس قلت مشوانا ديروك جارك يخدم جارك يدن
vay elber çavan. Neviyên xelîfetê û sergerdeyên Müslüman hêvxweş dibin bi kuştin û talan şewat û serjêkirina însan. Kiryarê wan nîhovane peyda nabe li zagona heywan. Tevfîk û rovîk hatin ji her derê cîhanê. Mîna golik û çêrekên li ber garanê, rî dirêj û şalik û şapik mînan seyr ber baranê. Nizanin bi tenê Allahu Ekber didin nîşanê. Bi fermana mîrê çeteyan el-Emîr Erdoğan bi fermana mîrê çeteyan el-Emîr Erdoğan helal bike kuştin û kuştinakaran û jin û zarokê Kurdan. Dişewtîne dar û ber çaw û bajar û gund û goristan. Pêktîne hişmendiya sazmankarê ora Müslüman. İro çeteyên Erdoğan yên hov û kujar êrîj dikin ser sefîran mînana kûçikên har. Faşîstê wî jî li korana dikin barabar û ji dere wan re medya wan ya Xwedê tî sitar. Kurd dixwazin aştî wek hevî û biratiya gelan. Lê mexabin ew dixwazin tunekirina Kurdan. Li pêş Kurdan nemaye xeynî berxwedan. Dane ser riya Xeyrî Kemal Mezlûm û Arîn Mîrkan. Bi qeweta Yezdانê bi tenê û Tawûsî Melek gelek Kurd wê Erdoğan partiya wî têke bin piyan û bijî berxwedana babikê xurmiyan. Bijî babikê xurmiyan. Destê te sağ. Gelek spas dikim. gelek xweş bê. Şêxê min gelek tiştê xweş. Belê belê. Mamosta ew rihê berxwedanê. Ew rihê berxwedanê ku bi babek ew cesareta wî ew rihê berxwedanê pêra li wê derê çi rengî hêdî li nava herêman şoreşê bela bû. Şoreş li wê derê têk çû sekinî an şoreşê berdewam kir. Hinek nivîskar dibêjin ji Aliyê Elî Mizyar ve berdewam bûye. Hinek jî dibêjin na Elî Mizyar berê wî hatiye kuştin. Şoreş çi jê hat? Şoreş bi dawî bi şoreşa xurîmiyan. Niha mirov gere hinekî meselê ew ê binêre. Yani nav tim hatine guharandin. Bala xwe bidinê berê mazdekî bûne. Mazdekî bûye. Paşê bûye xuremî. Paşê tê guhartin dibe Babek. Paşê tê guharandinê dibe İsmaîlî. Paşê em bêjin û derdikeve dibe Babayî. Paşê derdikeve dibe Erê Ehlî Heq ya Resanî. Erê paşê derdikeve dibe Cengelî li Rojhilatê. Paşê derdikeve û li Kurdistanê da em bêjin Cürbecür dê berxwedan. Paşê derdikeve dibe Partiya Karkerên Kurdistan. Yani ne rawestiye? Her tim berdewam kiriye. Hiç carekî jî va tiştan naraweste. Ew rihê berxwedanê Ew rihê berxwedanê her tim hebiye. berdewam. Ew tiştekî diyare kes nikare bêje ku ey babek sekinî hat kuştinî va jî rawestiye. Ne wisa? Bidirin mesela em bêjin Xelîfe-i İslamê ne were? Mesela ew wan heye dibêje Darul İslam Darul Harb. Yani eveke wan heye. Darüsselam Darul Harb. Mesela bêjin hudûdê nav evê de yani yek bin erdek bin em bêjin desthilatdariya evê de gere bibe Darul İslam nekuje merivê xwe. Aran û Azerbaycan û Kermanşah û Samara û Kurdistan û gişkî wan. Yani ew xelîfetiyê tê de ye. Wek em bêjin zulm bi babekiya xurremiya kiriye ew dinê nekiriye. Ji bo çi ne wisa kiriye? Yani ne Hristiyana kiriye, ne em bêjin Yahudiya wisa zulm kiriye, ne ateîsta wisa zulm kiriye. Ji bo çi kirine? Ji bo ew kirine. Ji bo em bêjin xurremiya û babekiya kirine va zulma mezintirîn. Ji ber çi? Ji ber ku mesela azadiyê wekheviyê em bêjin mesela milk heye. Babek jî, mazdek jî, vana gişka gotine pariyek nan hebe yê me gişka be.
بستك عرض هبه يما قشكا به ام بيجن و جوتك قا هبه بلا و جوتك ما يعني حالتك ما جوتك قا ما هبه بلا زاويه ما قشكا به بچنن و سملي جنم يما قشكا بن و حسنكار ام بيجن حسنا اگر چيتك وانا يما قشكا بن بلا آشتی هبه هر وها آلا سپید سپیکرات کن یعنی آلا وان بری نه سوره پاشید به آلا سور یعنی آلا وان سویه دبین مبیزه مح بیزه یعنی مدین سپی آلا سپی تیده هنه جبر کن مح ورسیونه که مدیه جبر ویه که برخودن قد ناسکنه نسکنیه و ناسکنه چی مامۆستا لەگۆڕ وا ناوە شۆڕەژێدا ژن تێد هەبوون ئەنا بنێرن گوتنێکی کوردایە gelekî ew heye yani pêşîn Kurda gotine jin zilam dike vezîr û dike kole hem dike vezîr hem dike kole rola jinê di civakê de ji bo wî ez dibêjim divê eger bike vezîr yani vezîr çi ye yani nebe vezîr hukm baj û nizam çi yani pêş bixe yani pêş bixe خو پیش بخه که جن بری هر چی خو پیش بخه پاش زلام پیش بخه دبی وی چاقی دبی جنا وزیر کی اگر میره خو بکشینه yani زلام بکشینه جیر پیش بسکنه نیله پیش را بچه نیله ام بجن خو پیش را ببه بکه کوله وی چاقی دبی جنا کوله کی زلام جی یوسای عینی زلام جی اگر جنا خو yani قیمتی ندی هجابونی ندی وک ام دکارم بجن شاه بانیه کی لینن یره yani bir çavili ne nere ve ambejin cariye ki ve kolay ki le benere ve çakı mesela bir dert ki ve evde mere kolay ki yani ve mere şabaniye ki yani tevi mani hartışt gridani heaven rola jene per mühime yek baba kriye baba kiye tevi serhildane da jena cavidane yek mazdek yani şoreşa mazdek peşva biriye ام بیشم بویه هیویا چینم بندست گلم بندست کیه؟ خرمه یعنی هاو قاسی اشکره جبو وی که ده شورش کردستانی ده وی شورش کردستانی ده خرمی بن بابکی بن ده وی ده رولا جنه گلکی اشکره اری بله مامۆستا te pirsa kir te got ew şoreş yani به تنکرنا بابک را تنبو لی بردوام براسی بیرو باوریه یعنی بیرو باوریه ملت روجلاتی آریان ده دست که دا مسئله کی اوله بو دورجی مسئله اوله در باس بو مسئله کی نتوی ما مستجی بحث کر یعنی چما زوری دادن سر ملت آری بداره çünkü سال 637 میلادی ده 637 میلادی ده وقتی دستلادار خلیفت دویمین عمر بن خطاب فرض دکن یک جد بیجه چی دبی هگر جبونه خاطری مسئله هگر کرد مسلمان بو و مسلمان بیه ده بعدی 4 شهر گران شهرزور و پاوی نهاوند و قادسیه افنا کرد بای مسلمان بود دبی چما عمر بن خطاب شوری مرنه جنابا گلی کرد ندکشاند چما شوری مرنه جنابا گلی کرد ندکشاند بنره یا جلادت بدرخان خود بیجه چه دبی اوی باش زانی بو کی جان رو به اب ملت وی رابه کی جان رو اب ملت وی آزادی خواب خوازه جه فاشیستی و خرابی و نرندی اوان وی درکه براسی بابک چو لپی بابک مثلا سال 838 ده 4 ماه قانون ده بابک با گوتی پرچه کردن و سریوی چون الخراسان تبی گراندن لاشیوی جمار کرک مازیار جی ده 838 ده میر جعفر داسنی داسن بخوا یعنی دهوکی ها لوی داری اوی شورش را کرد لوی داری شورش را کرد لدیجی معتصم چونکی بریا معتصم کی بو ابو مسلم الخراسانی بو ابو مسلم الخراسانی بخوای خرمی بو سال 705
زاینه حتی 754 اوی زاتر دولت اموی غوی خرا کرد اوی خرا کرد رابو چی حکم تسلیم صفاح کردن و پیرا برای صفاحات رابو چی کرد ابو مسلم الخراسانی کشت زاتر بابکو ایدن گشتک یعنی نهری نگوتن دیمکی بیرو باوری نب امویات به نب عباسیات به یک جایی خرابتره اگر عباسی ها قاسه ابو مسلم جاره که تاری ورد بکشن براسی وی شوراشی دوام کرد دی پیراجی مثلا سال حیسد و حجداده دولتکی یعنی وکی حکمتکی چی بو حکمتا روادی ای رویه ابی حکمتی جی 388 ساله دوام کرد تابی خواه پاراست لفره نبو 388 ساله خواه پاراست دی پیر شدادی جی چی بون عین وی هرمی ها و دی پیر حسنوی چید بن دور جمهوری مهاباده چید بن و دور جی کمارا یا سور یا صوفیت بره عین اوجی وی هرمی و هنجی بردوام دکیجی و بردوام بونا و حیانه کی ملت کرد نگین آزادی خواه نگین سرفازی خواه و نسکنه سپاس کم شیخ ما ماموستا رهبری گلی کرد برز عبدالله جلان شورشا بابک دشبینه گریلا ایرو گلو الگوروا تاکتیک گو خود پاراست و دمی کو سروک بحث دکت بیجه انسانه کی و گریلا ایرو مدرن تاکتیک نوی هبون تاکتیک گو خود پاراست حتی کو سروک وی دشبینه پاراست نه گریلا ایرو بله تاکتیک گریلا هبوی یعنی دستی که به گریلا شر کریه یعنی مثلا بیشتر دواره که هیچ دشمن کم دو ویلیت خس بلاد کر یعنی تشتک مثلا کم دو او خوش شما دکشیا او خوش شما دکشیا زن هر دبیجه حتی نفسنده نیجی دبی گاوا کی هیچ خلیفه داد دورا وی چای بازی دگرت اوی هیچ خوش شما دکشاند بابک yani şun vardık şan ne diş denge xobu ke ica gava ki demek ki driş evi deri sekinin edi disiplin avan nezma ica hezin küçük xodkirne hezi küçük sar bu deri ambijin cik derkevin çiye tüne bun hezin küçük belavd bun ve hinge babek erişili servandıkır yani erişi servandıkır ica o belavdıkır vacı taktik ki gerillaya carnacı mesela ambijin taktik ekidini evana mesela ambijin vek hastiyek David Merut Çal David'e ber seki se peyçe mesela ambijin hezeke küçük ve dert kete peş jibu evidini bir nedu biçin ev şun ve vedgaren ev düşün diketne ev yuan yani khafika Merve Babek hem zan yare hem reberek ideolojikiye hem ji taktisyene ki yani دیرو که دا اف مثلا یه تاکتیکی جیه اما داویه دا مثلا امبیجن اف تاکتیکی خود چما باشنانیه جبر کو دیاره شیورمند دورا خود چی نکرنه دیاره یعنی انک نافهنه اما اصلا پیش نکتنه وانا yani şevirmen de gerek çeker. Mesela insan ekteni çok kası zirek be eğer şevirmen de yütünebin, alikari yütünebin döveste. Döveste yani gavak vestiya edinu kare şoraşı peşva bebe. Her vaha jiber ve vestandın avi ihtimal ki mezun heye taktiği xo baş ikne ani yani. Gelek pırsana jibo çma av şoraş beser nekat gelek pırs hena gom bikin u penç xalin reberi gelek kurd de peş çma av şoraş beser nekati ew jî hena وقت ایرو دوی برنامه دا نناگو ام کاربن وان پرسا بکن دبیجم بلا دماغ پیش دا بلکی فرصت هبه ام جارک ده برنامه که تنل دسر چما اف شورش بسر نکت چی بکن لی از خوازم پرسک دش پرسک داوی از بکم شیخ بلا کرد به نجوگم تهدید تیم بر داویا برنامه ام گرکا چی بکن کو ام وی عقیدی جاردن لبیرا جواکه بینن آنجی جاردن بالا جواکه بکشینن سر برخوادانا وی عقیدی گرک ام چی بکن براسی نه ای خلقی نویس هبون يعني ميجن مثلا نويس كابن ده هنجا وقت امبراطورية روما ده هبونه
امپراتوریا ساسانیا دیجا بونه جه دور عرب هاتن عرب جید نویس لی مخابن ای کرد هگر نویس کاری وان جه بونه کتبن دست او تشتوان تبون دا کرن جی برا کده یعنی تشتکی کرد به گرکت نبه نا ملت کرد یعنی نویس خواه پرتوکی خواه چوا جیرکی داد جیرکی دریا استران آره یعنی ای کرد نها براسیه بیجم اینه که پر تشتیوانی دیروکی هم ده تنگی استران بیجیده دور دمایه لی مثلا ام بیجم برین ها به 100 سالی کسی که جبو کردات تشتک ننویسانده بجاره کده تمی خرابی نویسانده تمی نباشی نویسانده مثلا ده بیجه چه ده بی دیروکش دست سلاددار رو نویسانده دمی که ام بین دست بین دست سلادداری ما دجمنی ما به جوابی تشتی خراب سر ما بنویسینه نه جبرو هذا راس بيجم بابك وكي لهنجكي وكي عقيدكي إنكي ده أولا شمسانية ده يعني ده أولا شمسانية ده مثلا شيء شمس بزانبون نابي كوري خوكريه بابك أوجي يعني أوجي إزدية ده بيكو ده نابا جواتا إزدية ده بابك وكي إنسانكي ولد پاریز و شرکر دیجی ظلم و زوره و انسانی که برای داعش ها برای داعش عینی الهم برای داعش اینا برای داعش برای و ایرو با عینی بینو هبین یعنی تنکو جدابون فرقی تیک نابونا مثلا خلیفه چی بو خلیفه داعش بو اردوغان مینا خود که خلیفه مینا داعشه ابو بکر البغدادی و داعش فواکی هفو دنن مینا هف یعنی فکری وان یکه منتالیتی وان یکه يعني تشتي وان بس دس الداريه هر تشتي تكن بالدس خو ولا خرابكن يعني تشتكي اوفانكن بس خرابكن وتكن بالدس خو اف لو چما ستران لسر نهاتنا گوتن انجي هاتمن گوتن چما بلكي يوي هرمي هبن ام بيجنا لهيرا لهرما بعضی هیرا ما اردبیل آت تبریزی ممکنه جی هبن ها ناکس دریافت تلویزیونی ده اگر استرانا ویزان کارم بشین چون که بیچ ما گلک جمع دوره نا جی کردستان ته حساب که عالی روجلاتی کردستانیه دوره جی تزانه مثلا ایران اوجی فاشیسته که میران ترکانه یعنی اوجی دجمنه چه وی ناهیله تشتی کرده درکبه راست آن هرمه که ناو کردستان همه که ناو کردستان اوج پایتخت خواهی ناو لورستانی ده اما چوال لبای زیاد ناو قولاده شیخ چما ناوی مثلا بیش ناو قولاده ناو آواده تیروک نه چنگی بیچ ما نه قول بخواه هریمینه نه قولی ام بیشن لتالیا دنیای دی بیشن لوی هریمینه که دین مسلمانی جی بنیاره تاب تشتی هریمینه ما تشتی افریقاش کزانه ای امریکاش کداری زانی بود نزان تشتی دور خوازانی بود باشقا نه قولی ما دیجوار ویتنه به بلکی استرانا بابک بلکی هبه نزان ما لوی هریما روجلات او کسی ملوی داری بلکی او زانبن يعني ممكنه بس نظام باشم سور سپاس کن ما مستا شیخ باسکر چاو کارن جاردن کاربن دیسا وی اگیتی بالا جواکه بشینسل بیرا جواکه بین مرخاصیه برخواداناوی پرسا گواشتا بکم چما او اگیت بویا مالش خلکیرا چما پیکلیوی لپایتخت آذربایجان تچه کرن چما آذری ویش خور بن چما به ایدولک ناوانده و چما ناوامد يعني برسش تجي كما تشبي كن وكما خلق ويشخور به. نکا في مسئله ده هي يعني مسئله ناسنامي هي مثلا ملت بقهرماني خو ناسنامه خو تمام دكن يعني مثلا ام كردن لهنگي ما قهرماني ما ناسنامه كرديتي بو ما تواو دكن او تنبن ذات نابه ايجار نقول آذربایجان جي آذری بخو ام دکارم بیشتر 100 ساله دماد سوویتی ده حیانوکا دخوازن ناسنامه که خورا بخو ببینن پیدا بکن ایجاد ببینا به همه قهرمان نویسکار و شاعر و تشتی سوا توا بکن جبو ویکی یکمین بخو برکو او مثلا لآذربایجان چی بیه نکا اردی نو اردی آذربایجانی دا بابک خورا کرنه مال یکی دنجی نظامی گنجوی خورا کرنه مال هر دکشی کردن
her dikişi kurdun. Sedem evi içine. Nuka mesela em bejin avabuna neteva Azerbaycan'a ikil heve. Yani tamam ev bejin em Oğuz'un, Türk'ün, Nizamçı'nın ne usay? Yani hingi demek piştik Babek şura şaviş kestiye. Başı ev hatını videri. Moğol hatını, İlani hatını, ev Karakoyunlu hatını, Nizamçı hatını. Yekşi ev asas nav arteşa ev de gelek Türkiye bu ne? Yani Türk Nejat bu ne nav arteşa Afşin'da. Piştik ona ev kırına bindesti xo. Kela bezi zilam ev kırına kole yek berxudane kuştene zarok zilam kırına kole jini videri hamu bu xoldane. Yani veri mane wan deram mane. Neslek jwan çebiye hinek zaroki ve çağıyı kurdaj mezmune ev neslasa derketiye holi. Yani mesele evi naxo ji evini ne mesela embejin tişteki ve deri beri da Türk hebune Türk ahif bune na. Paşi bune hedi paşi bune. Bu asas asli xova zaten şeremici bahsi kiri ev ravandi hebune, şeddadi hebune, behevi hebune yani Kurda gelek devlet veri çekirne. Ne olsa devleti küçük ji. Jevi dest bekirne, serhadi dest bekiriye sinuri wan hayya yali Türkmenistan içiye. Hingi Türkmen tüne bu nevi deri giş embejin halki İrani akıfın, Kurdun, yanci Farsın, yanci Tacikin, haya ber embejin sinuri jorin giş kusabiye paşi Türkatine. Eva embejin Moğola zordan evan. Moğola demek zordan evan. Em bejin büyü zori ve zahmeti beri xudane rojava. Hingi hatine em bejin Türkmenistan kırne, Türk Kafkasya kırne, Türk nizam ketine nav heneki em bejin ve ingiş evaya. Tişteki muhim varda bir nekin. Kürt vestiyane. Yani Kürt dema ve ingi vestiyaneydi. O qası şer kırne. Her tişti xoyanda kırne, mali xo, mülki xo, berhemi xo, bazırganiya xo, her tişti wenda kırne. Ne may vestiyane. Ve ingi jibo Türk'a fırsandek derketiye huli. Yani em bejin fırsandeke cengaveriye şerdikin, serpişta hasbine demokrasiya leşkeri teda, aristokrasiya leşkeri ve ekberi Kürt çavabune. Yani ve fırsande dibinin aliki da Bizans'a, aliki da em bejin halifeye hege millet ve çağı evd ke dibi qane be bulabin ber rojava biçin hem ber Bizans be sekine em starebin. Ben piştevani olan dikin. Mesela geç kurda ama yani mesela nasname, bu xo nasname ger yani bervi ama emi çava babek xayı derkevin. Me hayan ka diroka xo nizanı bu. Yani kurdik nuka hene. İyiydi diyem dizanın. Je derbar ya da babek da her tişte nüviski halife kaybet evde ferman daye derbar evanda çi hebe tarumar bakır ne eylin? Yani kat yekiz ne eylin gotiye? Pırtuk be, destan be, helbest be, çid be, kat tiştek ne iştene? Hatta yek nivîskar dibêje mamosa belkî te jî ew kibrê xwe dibêj bina mala wî gerek toxmê wî nemîne. Kat ne işti? Kes ne işti yani? Yani kes ne işti? Hatta bi insanên jin jî di malbata wî de heta wan jî kuştin. Hatta uç kuştunari. Fakat tiştek maye. Kerem ki. Tiştek maye. Bir bavariyi İru maye. bayrağı maye. İru em bahsa wî dikin. Eri. Rasta. Heri. Belê ez gelek spas dikim Birêz Elî Hüseyin Kerîm endamê Însotiya Kurdî û lêkolên nivîskar serçava hatî gelek spas dikim û herwiha oldarê me lêkolîner Şêx Xelefê Kurdaxî spas dikim belê temaşevan hêja li vê derê jî em gihîştin dawiya bername xwe heta di hefteyê din bêjin bimînin xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.